An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mwen ka rivé, mwen pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, mwen ka vini. Déja pou yonn, ba'w plasé, mèsi ba'w ki sé oditè. San kwa jòdi-a pa mwen ki té entèlokitè. Moun pa ja ni an twòp lèspri kè ni an lo biten. An pé kontanté mwen dè sa ki ni pou vin bon pwodiktè. Powèt kréyòl dè tan modèn, ka fè yè mix dèn. Kèkfwa sé pa san santi an konfyans ka vin pèd dè lenstan pasé a prézan. Sé tè kè an ki vin pèd ou, vwè, mi an randévou ki san prévou. RCRA dè réminisans, ékri an mwen ni nésans. Souvan pli spontané pou rivé pozé épi ézans, san konplézans. Vwa an mwen ka plen lèspas vid épi prézans. Sé kon kouté kè ka tini byenfézans. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, mwen ka vini. Yo, oh. Sa ki é pou mwen, é pou mwen, é pou nannan, pou nanni, kouté sa. Fèmé djèl a zòt, ou véyé ki pou kouté sa. Aprésyé, aprésyé, mésyé, pou sa nou pa présé, nou la pou ékoulé lé diférans, sé ki nou ja présé. Kanta hip-hop underground, menm dan dòt pwodiksion, lè vwè nou fè an prèstasyon, sé paskè nou an misyon. Nou ni anpil son, ka ba'w bon pilsyon. Mèt présyon, pété skò-la, sé sa nou ni pou sèl anbisyon toultan. Nou ka réprézanté, é nou sav an ki sans. Étan doné kè pòt fèmé, nou kay rantré an pwisans. San lisans, parmi dé siksè prémédité, avè dé tèks pa menm édité, la pou prémédité. Tout lé réyèl ki si laplas, boujé zòt, motherfucker. Si sa sé sa ka réprézanté, sé kwa sa, motherfucker? Hey, hey, hey. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, lè an ka vini, sé pou mennen plis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa, sé pou mwen té rivé jous la. Donk, jénéralman, lè an ka vini, sé pou mennen plis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. CHO, style. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Ou ja konnèt, yo. Donk, natirèlman, mwen ka fè antré an mwen si pis-la, yo. Pandan mic-la ouvè, an pwofité di sa. An menm tan ki ou prédispozé pou èksploré dis-la. Si an ja fè tousa,